السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد حول طريقة ترشيح جامعة محمد السادس متعددة التخصصات. الوغ الجامعة لونسات لي بري انسكريبسيون ديالها في لي فورماسيون بوست باك، يعني لي فورماسيون اللي عند لي ستوديون ديال الباك الحق انهم يسجلوا فيهم. الوغ ان شاء الله في هاد لا فيديو غادي تتابعوا معنا مراحل ديال الترشيح، اشنا هما الحوايج اللي غادي خصكم تكونوا موجودين قبل ما تبداو لا كونديداتور ديالكم، وبيان سور غادي نهضروا على كل فورماسيون بوحدها، وغادي نشرح لكم كل فورماسيون واشنا هما لي كونديسيون دادميسيون ديالها، شنو هما لي ديبوشي ديالها، اشنا هما لي فيليير ديال الباك اللي عندهم الحق يتسجلوا في كل فورماسيون. دونك غادي نهضروا على دوك لي فورماسيون كلهم اون ديتاي. الوغ اول حاجه لو ديرني ديلي هو لو 31 ماي 2024، دونك هذا هو اخر اجل باش تقدروا تبوستوليو لي فورماسيون ديال اليو ام 6 بي. الوغ هذا العام اليو ام 6 بي اعتمدت على واحد بلاتفورم جديده، دوكو حتى لا ميثود ديال البري انسكريبسيون تبدلات، حتى لي دوكيومون اللي كنحتاجو تبدلو. دونك كيف قلت لكم في هاد لا فيديو راه غادي نشرح لكم الحويجات كاملين اللي غادي خصكم تعرفوا. الوغ لي فورماسيون بوست باك اللي كاينين في الجامعه، اول حاجه كاينه الفاكولتي اوف ميديكال ساينسز فيها لا ميديسين ولا فارماسي انغلوفون، كاينه سكول اوف اركيتكتشر بلانين اند ديزاين الاس ا بي دي فيها لا فورماسيون ديال اركيتكتشر، كاينه سكول اوف كمبيوتر ساينس فيها لا فورماسيون ديال كمبيوتر ساينس، وكاينه لا سكول اوف هوسبيتاليتي بيزنس اند مانجمنت الاس اتش بي ام لا فورماسيون ديال بيزنس اند مانجمنت، وكاين الانستيتيو سوبيريور دي سيونس بيولوجيك اي باراميديكال فيه لا ليسونس اون سوان انفيرمي اوبسيون انفيرمي بوليفالون، وكاين الانستيتيوت اوف ساينس تكنولوجي اند انوفيشن هو اللي فيه واحد لا نوفيل فورماسيون اللي خرجت هذا العام في اليوم 6 بي، غادي نتكلم لكم عليها وغادي نعطيكم لي ديتاي اللي محتاجين تعرفوهم على قبل هاد لا نوفيل فورماسيون. دونك كيف قلت لكم لا بلاتفورم بدلات اليوم 6 بي بدلات لا بلاتفورم، دوكو زادوا شي حويجات، يعني هذاك الشيء كله ان شاء الله راه غادي تشوفوه معنا في هاد لا فيديو. هاد لا فيديو ان شاء الله راه غادي تلقاوها ديسپونبل في ليسباس ابوني ديالكم في لو سيت ويب ديالنا الجيسر توجيه او في لابليكاسيون الجيسر توجيه، غنصيفطوها لكم بار واتساب، غنصيفطوها لكم بار ميل، غتكون ديسپونبل في فيسبوك وانستغرام ديال الجيسر بيان سور، وغادي نصيفطوها لكم في تيليجرام. دونك ان شاء الله في هاد لا فيديو راه دابا غادي ندوز كل فورماسيون بوحدها، غادي نشرحها لكم وغادي نعطيكم لي ديتاي على كل وحده بيان سور، وحاولوا تفرجوا في لا فيديو كامله بيان سور باش ما تلقاو حتى شي ساينس سكول اوف كمبيوتر ساينس سي لو سيكل دو فورماسيون انجينيور. Le dernier délai, bien sûr, c'est le 31 mai 2024. Ce sont des études payantes qui ont un diplôme ingénieur. La durée des les études 5 ans. Mais ce sont des études payantes, mais qui ont la possibilité d'avoir des bourses, que ce soit d'excellence ou là, des bourses sociales. Concernant les bourses, on va vous parler de l'école. Une fois, on va vous parler de la petite introduction sur la School of Computer Science. Alors, Computer Science vise à former des étudiants et des chercheurs hautement qualifiés dans le domaine des technologies du numérique. Cette formation, cette school, bien sûr, cette école offre une formation universitaire de classe mondiale avec des professeurs et des chercheurs de renommée internationale et promeut la recherche et l'innovation en informatique. Alors l'objectif principal est de former des ingénieurs en informatique à observer, identifier et modéliser des problèmes du monde réel. Alors des ingénieurs capables d'intervenir dans l'étude et la mise en œuvre des projets numériques d'envergure. Alors cette formation propose des cours approfondis qui couvrent un large ventail de nouvelles tendances dans le domaine du numérique. Alors Hnaya, bien sûr, les conditions d'accès, bien sûr, être titulaire d'un baccalauréat en sciences mathématiques, il y a une science mathématique A ou la science mathématique B, ou bien bac sciences physiques, mais le bac sciences physiques a su un dossier exceptionnel, il y a un très bon dossier académique. Les notes fait mzianine, très bien classé, et le cursus mzian, d'accord? Donc, j'ai le calendrier de l'admission. Alors, qu'est-ce que dire? Rappel, le 31 mai, c'est la date limite de candidature en ligne. Alors, vers la fin du juin, début juillet, c'est le concours écrit et l'entretien oral. La fin du juillet, début août, l'affichage des résultats d'admission et réception des dossiers de demande de bourse. Et vers le début du septembre, c'est le démarrage des cours. D'accord? Donc, alors, la présélection des candidats s'effectue sur une étude du dossier académique. La sélection définitive aura lieu sur la base d'un concours d'admission écrit, suivi des entretiens avec les candidats présélectionnés.
Donc les cours, bien sûr, sont dispensés en français et en anglais. Et là, j'ai les frais de scolarité. Alors, les frais d'inscription, c'est 5 000 dirhams. Alors, concernant les frais d'études, c'est 75 000 dirhams par an. Et bien sûr, à cela, là, s'ajoutent les frais de logement et de restauration sur le campus. Les frais de logement, bien sûr, là, c'est moi qui connais au bout. Ou les frais de restauration, c'est moi qui connais à la carte. Bien sûr, qui les rébris. Il faut que tu aies des choses, qu'il y ait des choses, qu'il y ait des choses. Donc, des choses qui sont selon, bien sûr, la carte. Alors, j'ai d'abord les bourses. L'UM6P fait deux types de bourses. Il y a la bourse d'excellence, c'est-à-dire que tu connais à la base le classement sur le concours. Il y a l'étudiant, il a 12 mziens ou tu classes ça. مزيان في الكونكور راه كتكون عنده اون بورس ديكسيلونس تقدر توصل حتى 100%. سينو كاينين حتى دي بورس سوسيال. الوغ هاد لي بورس سوسيال كيعتمدوا على لي كونديسيون ديال لي بارون, لا سيتوياسيون فينانسيير ديالهم, لي شارج اي تو. دونك كيكون ان دوسي اللي كيتدفع, او بيان سور لو سيرفيس ديال لي بورس كيدير ليتود لهداك لو دوسي وكيشوف واش فريمون لو دوسي كيستحق انه تعطاه اون بورس. وهنا بيان سور لتحت راه كاين لو كونتاكت ديال لا سكول اوف كمبيوتر ساينس. سي فو زافي دي كيسيون, الى لقيتو شي بروبليم تقدروا بيان سور تواصلوا معاهم تو سامبلومون, راه غادي يجاوبوكم. دونك هذا الشيء كونسيرن لا سكول اوف كمبيوتر ساينس. ندوزو دابا لا سكول اوف اركيتكتشر بلانين اند ديزاين. سي لو سيكل دو فورماسيون اركيتكت. Toujours le dernier délai, c'est le 31 mai 2024. Bien sûr, ce sont des études payantes avec possibilité de bourse. Le diplôme c'est un diplôme d'architecte et la durée des études c'est 6 ans les études. Alors la School of Architecture Planning and Design entend former des spécialistes en matière d'architecture et de planification urbaine et territoriale. Basé sur les connaissances et le savoir-faire africain, cet enseignement développe vos capacités à proposer des solutions innovantes pour forger des villes et des territoires résilients et durables, propices à l'homme et son environnement. Alors, les conditions d'accès à l'SAPD, c'est être titulaire d'un baccalauréat scientifique, technique et économique. Concernant les frais de scolarité, alors les frais d'études, 80 000 dirhams par an. Les frais d'inscription, c'est 5 000 dirhams. Alors, concernant la procédure de sélection, elle est basée sur l'étude du dossier, plus un concours écrit et un entretien oral. Donc, l'effectif, il y a 40 étudiants par an, ou les cours, par classe, ou les cours sont dispensés en français ou en anglais. Alors, concernant le calendrier d'admission, le 31 mai, il y a la date limite de la candidature en ligne. Alors, fin juin, début de juillet, c'est le concours écrit, l'entretien oral. Vers la fin de juillet et août, et début de août, l'affichage des résultats d'admission et réception des dossiers de demande de bourse. Alors, septembre 2024, c'est le démarrage des cours. Alors, concernant les bourses, deux types de bourses. Il y a la bourse d'excellence et la bourse sociale. Donc, la bourse d'excellence sera selon le classement du concours ou le score du concours. Et la bourse sociale selon les conditions financières des parents et les charges liées. Donc, il y a un dossier. Alors, le programme fournira une formation de 6 ans d'architecture de qualité suivant la stratégie de l'université à développer. De développer la recherche et l'innovation. Donc, il y a le contact le service d'architecture. Donc, il y a la School of Architecture Planning and Design. L'autre formation. Alors, c'est Faculty of Medical Science. C'est la médecine et la pharmacie anglophone. Le dernier délai, c'est le 31 mai 2024. Alors, bien sûr, bac scientifique. Alors, la faculté des sciences médicales, c'est un établissement principal du pôle, s'attache à construire des programmes d'études médicales et paramédicales de très haut niveau. La FMS a pour objectif de former des médecins, des pharmaciens, dans un environnement de recherche scientifique d'excellence, en partenariat avec des universités internationales et des groupes pharmaceutiques leaders. Alors, qu'il y a juste, qu'il y a la doctorat en médecine et la doctorat en pharmacie. Donc, la faculté of Medical Sciences forme des docteurs ayant des compétences en recherche scientifique et développe leur capacité à poursuivre une thèse en e-science en prenant en considération l'avenir de la médecine. En sciences des données pour les sciences biologiques et les applications médicales. Alors, concernant le doctorat en pharmacie, la formation des pharmaciens est basée sur des thématiques industrielles dans les biotechnologies et ceci en étroite collaboration avec des groupes
pharmaceutiques internationaux ainsi que des startups émergentes dans les nouvelles thérapeutiques. Alors, concernant les critères d'admission et les frais de scolarité, candidat titulaire d'un baccalauréat scientifique, yani qu'on bac sciences maths, sciences physiques SVT, les frais des études c'est 130 000 dirhams par an et les frais d'inscription c'est 5 000 dirhams. Bien sûr, début de l'année. Alors, la restauration, le logement, donc les frais qui sont bien sûr. Alors, les bourses. Les bourses, les deux bourses, qui la bourse d'excellence, qui la bourse sociale. Et bien sûr, vous pouvez postuler pour la médecine et, la, et pour la pharmacie en même temps, à la fois. Il n'y a pas de différence. Donc, il y a deux inscriptions sur le site, les deux formations, un concours commun, un QCM. Faire un juge. دونك هنايا غادي نكونوا هضرنا على لا ميديسين ولا لا فار ولا فارماسي انغلوفون شرحنا شنو هما الحويجات لي اسونسييل خاصكم تعرفوهم على ود هاد لي فورماسيون دونك دابا غادي ندوزو لوتر فورماسيون اللي تابعه لي فورماسيون بوست باك ديال لونيفرسيتي محمد السادس ديال بنكرير اللي هي لا سكول اوف Hospitality, Business and Management. C'est le cycle de formation bachelor. Toujours le dernier délai est le 31 mai 2024. Ce sont des études payantes mais avec possibilité de bourse. Le diplôme obtenu, c'est un bachelor. La durée des études fait 4 ans. Donc, la School of Hospitality, Business and Management de l'Université Mohamed VI Polytechnique est la seule école au Maroc membre associée du réseau des écoles certifiées de EHL, ce qui témoigne de l'importance accordée à l'excellence dans l'éducation. A noter que l'EHL est classée première et meilleure école de gestion de l'hôtellerie et des loisirs au monde, selon les nombreux classements internationaux. Alors, les conditions d'accès à la SHBM, c'est être titulaire d'un baccalauréat toute filière, yani, bien sûr, ممكن تفعل la SHBM, et avoir un très bon niveau en langue française et anglaise. Si vous avez de meilleures compétences linguistiques, le français ou l'anglais, vous avez des certificats, bien sûr, vous avez des bons parleurs. Alors, les frais de scolarité, les frais des études, c'est 80 000 dirhams par an. Les frais d'inscription, c'est 5 000 dirhams. Alors, les cours sont dispensés en français et en anglais. En première année, ils sont en français et en anglais, mais à partir de la deuxième année, les cours sont en anglais. Bien sûr. Alors, concernant les bourses peuvent être accordées aux étudiants les plus brillants via un dispositif attractif des bourses d'études et des bourses de vie. Donc, les deux bourses. Alors, la SHBM, c'est une école de commerce orientée, hospitalité. Le programme Bachelor en Hospitality Business and Management prépare les futurs managers à une carrière internationale dans les secteurs du tourisme, l'hôtellerie, l'événementiel, marketing et autres industries qui mettent la satisfaction du client au cœur de leur business model. Alors, il y a les contacts de la SHBM, ils peuvent contacter eux, au lieu de trouver des informations supplémentaires ou les choses, bien sûr, ça va faire. Donc, les informations nécessaires, les choses que vous savez, la SHBM, la School of Hospitality Business and Management. Donc, si vous êtes intéressé par le business, par le management, vous pouvez faire l'établissement, bien sûr. Donc, nous allons nous donner la SHBM, nous allons nous donner l'autre formation, les formations de l'Université Mohamed VI de Benkrir, où il y a la licence en soins infirmiers, option infirmier polyvalent. C'est un cycle de formation en licence. Toujours, le dernier délai, c'est le 31 mai 2024. C'est une licence, la durée des études 3 ans, et ce sont des études payantes, mais avec possibilité d'avoir une bourse. Alors, évaluer l'état de la santé d'une personne et analyser les situations de soins. Donc, c'est le concept de la licence. Bien sûr, les infirmiers, ils ont la connaissance, les soins, les patients, bien sûr, ils ont le parcours des infirmiers. Alors, les critères d'admission et les frais de scolarité, les conditions d'accès, être titulaire d'un bac scientifique, les frais d'inscription, c'est 5 000 dirhams. Les frais de scolarité, c'est 45 000 dirhams. La procédure de sélection, c'est étude du dossier, plus concours écrit, plus entretien oral. Les bourses, bien sûr, qu'il y a les bourses d'excellence et la bourse sociale.
Alors, cette licence professionnelle permet aux lauréats d'accéder au marché de l'emploi du secteur sanitaire. Plusieurs opportunités de carrière se présentent à l'infirmier polyvalent. Donc là, bien sûr, on peut y aller à l'étranger, les études ou les études. Donc, il y a beaucoup de possibilités d'embauche. Alors voilà, à demain les informations nécessaires, les choses comme ça, il faut aller au la licence. L'Institut supérieur des sciences biologiques et paramédicales. Donc, la candidature qui est le même site, dans la vidéo, je vais vous montrer la candidature, faire des formations qui est en ligne, je vais vous montrer bien sûr, je vais vous montrer la candidature. Donc, d'abord, il y a une autre formation, il y a la nouvelle formation de l'UM6P. C'est une formation bien sûr qui permet d'accéder au cycle préparatoire au diplôme d'ingénieur en génie chimique, minéralogique et biotechnologique. Alors, ce sont des études payantes bien sûr avec possibilité de bourse. Le diplôme obtenu, c'est un diplôme d'ingénieur avec une durée d'études de 5 ans. Donc, c'est la nouvelle formation qui est l'Institut of Science, Innovation and Technology. Donc, la génie biotechnologique est comparable au génie chimique. Les ingénieurs ouvrant dans ces deux secteurs conçoivent des procédés industriels à partir de synthèses créées en laboratoire. Donc, il existe cependant une différence, bien sûr, entre la génie chimique et la génie biotechnologique. Mais le programme prépare des étudiants et des étudiantes à une carrière dans l'industrie, ce qui requiert des connaissances solides dans les domaines des processus chimiques, du développement développement de la minéralogie et de la biotechnologie. Alors, les critères d'admission et les frais de scolarité, bien sûr, de ce programme. Alors, les conditions d'accès, baccalauréat scientifique et baccalauréat technique, yani bac sciences maths, SVT, PC et STE-STM. Bien sûr, excellentes notes en matière scientifique. Alors, les frais d'inscription, 5 000 dirhams. Les frais de scolarité, c'est 75 000 dirhams par an. La procédure de sélection, c'est études dossier plus un entretien oral et entretien, concours écrit et entretien oral. Donc, voilà, il y a la nouvelle formation de l'UM6P. Donc, nous allons vous expliquer les formations post-bac complètes que vous avez le droit de payer en tant que des étudiants en baccalauréat. Donc, on clique sur le lien de candidature et on va dans la page pour créer un compte candidat. D'accord? Alors voilà, veuillez remplir le formulaire ci-dessous pour créer votre compte de candidat UM6P afin de postuler au programme. Donc, nous allons créer le compte ciellement pour que nous puissions payer les programmes post-bac de l'UM6P. Alors, أول حاجة خاصنا نكونوا حالين لا بواط ايميل ديالنا باش كنكون نقدروا نديروا لا كوبي كولي وصلنا شي لين نقدروا ندخلوا ناكتيفي و تو سامبلومون ما لقاو حتى شي بروبليم. دونك هنا غادي ندخلوا لي كوردوني بيرسونيل ديالنا ا سافوار لو نون لو برينوم الايميل تاعو كنديروا لي كوبي كولي كندخلوا النيميرو ديال التليفون ديالنا كندخلوا النيميرو ديال لا كارت ناسيونال ديالنا اي كنختاروا لو سيكل سويتي فوز اي دي ستوديون اون دوزيام اني باكالوريا لو سيكل سويتي سي بوست باك. D'accord, هنا j'ai lu et j'accepte les conditions. Aucun duro sans mettre. Alors, création d'un compte candidat. Votre compte a été créé avec succès. Vous allez recevoir un courriel avec un lien qui vous permettra de créer votre mot de passe. Vous pourrez avec votre compte commencer votre processus de candidature via votre portail. Donc, غادي نمشيو للايميل ديالنا وغادي نتسناو الايميل d'activation فين غنقدروا نكليكيو باش نديروا ان مود باس ولا نغينيسياليزيو بيان سور ان مود باس. غنتسناو شويه ça va prendre du temps. Alors voilà, هنا وصلنا الايميل ديال les identifiants ديالنا باش نقدروا نكملوا لا كانديداتور ديالنا. فوالا هنايا لي ايدنتيفيون اليوزر نيم ديالكم غادي يكون هو لو نيميرو ديال لا كارت ناسيونال. دونك اشنو كنستخلصوا من هذه القضيه هو انهم راه ممكن ديروا كانديداتور وحده, يعني اختاروا لي بروغرام كاملين اللي بغيتو واختاروهم مره وحده على فوا.
دونك كليكيو في لو ليان باش كومكون نقدروا نغينيسياليزو لو مود باس. كان كليك كان هنا كنعاودو نكتبو الايميل ديالنا بيان سور جو نو سوي با ان روبو او كنديرو انفويي باش كومكو كيوصلكم لو ليان دو رينيسياليزاسيون ديال الايميل ديال لو مود باس وكتقدروا تكرييو لو بروبر مود باس ديالكم. دونك هنا كديرو ان مود باس اللي غتبقاو بيان سور عاقلين عليه وهو اللي غادي تقدروا تاكسيديو لا بلاتفورم لوقيتا اللي بغيتو بيان سور تقدروا تعمروا وديروا سوف غاردي تكملوا لي دوكيومون اخرين ديالكم. دونك هذا هو باش تاكسيديو لا بلاتفورم باش ديروا لو سويفي ديال لا كانديداتور ديالكم. فوالا دابا حنا كرينا ان مود باس غادي نديرو سو كونيكتي غندخلو اليوزر نيم ديالنا اللي هو النيميرو ديال لا كارت ناسيونال ديالنا وهنا لو مود باس اللي درنا بيان سور و كنديرو سو كونيكتي. فوالا هنا كيطلع لنا الفوق اكوي مون بروفيل كاين كونتاكتي نو كاين انسكريبسيون يو ام سي بي وكاين لي زانيكس يو ام سي بي. الوغ حنايا الحوايج اللي كتهمكم هي ديك انسكريبسيون يو ام سي بي اي انيكس يو ام سي بي. غنبداو بانسكريبسيون يو ام سي بي هي الاولى. دونك هنايا كندخلو لي زانفورماسيون بيرسونيل ديالكم. الوغ فوالا كنبداو ندخلو لي كوردوني هنا راه كتكون باغي هذاك لو نون ولا دات دوني لو نون كومبلي ديالكم افيك لو نيميرو ديال لا كارت ناسيونال. D'accord. Donc هنا يا كان ندخلو la date de naissance. هنا يا كان ندخلو bien sûr les inform هاد les informations que je voulais des questions. Non. هنا يا كان ندخلو l'adresse postale ديالكم. هنا les coordonnées téléphoniques et postales. كان ندخلو l'adresse ديالكم. هنا يا bien sûr كان ندخلو la ville, la région. هنا la province. هنا لا فيل فوالا هنا كندخلوا لي زانفورماسيون ديال التوتور يعني واحد في لي بارون ديالكم كتختاروا سواء لا مامون ولا لو بير كتدخلوا لي كوردوني ديالهم ولي زانفورماسيون ديالهم تليفون الايميل لا بروفيسيون ديال لا مامون ولا ديال لو بير. دونك هنا اختارينا لا مامون هي اللي ندخلوا لي زانفورماسيون ديالها فوالا هنا غندخلوا لا بروفيسيون هنا لو ليان دو بارونتي واش لا مير ولا لو بير لا مير وهنا اوتيليزي لادريس دو كانديدا وي فوالا. دونك هنا كنديروا سوف غاردي كنحتفظوا داكشي باش مشينا ومن بعد كنديروا سويفون هنا كنختاروا لي فورماسيون اللي بغينا ندفعوا لهم في لونيفرسيتي. كيف قلت لكم لو سيكل سويتي نتوما بالنسبه لكم دي ستوديون ديال البكالوريا هو البوست باك. دونك في ساينس اند تكنولوجي كلاسر كتختاروا اختارينا كمبيوتر ساينس لا نوفيل فورماسيون اي لاركيتكتور. ميديكال كلاسر كنختاروا الميدسين لا فارماسي انغلوفون بلس لا ليسانس دي سوان انفيرمي اي لا اس اتش بي. دونك هنايا فوالا لو تيب ديال البكالوريا ديالكم. الا كنتي بكالوريا ماروكان كتقرا في ليسي ماروكان كدير ماروكان كنتي كتقرا في ليسي فرونسي راه كدير فرونسي يعني لا ميسيون فرونسيز. دونك هنا كتدخلوا كود مسار ديالكم هنايا لو ليسي ديالكم واش بيبليك ولا بريفي هنا لا لو دومين ديال البكالوريا لا فيليير ديال البكالوريا كتختاروا شنو هي لا فيليير ديالكم ديال البكالوريا. هنا لا فيل ديال لا ديال ليسي هنا كتدخلوا لو نون ديال لو ليسي ديالكم هنايا كتعاودوا تكتبوا لو نون ديال لو ليسي ديالكم هنايا كتدخلوا لاني ديالكم ديال الباك لاني دو بتونسيون هي 2023-2024 داكور. هنايا لا نوت ديال الباك هذيك من بعد عاد غتدخلوا تدخلوا لا نوت ديالكم ديال الباك. هنا لا مويان ديال بروميير اني ديال الباك شحال جبتوا في لا مويان ديال داك العام سيزيام la moyenne de les deux semestres S1 plus S2 que je mets en juge هنا كتدخلوا لا نوت ديالكم ديال ريجيونال هنا لا نوت ديال البرومي سيمستر ديالكم في المات في 6ييم دوزيام سيمستر ديال المات في 6ييم وسميتو ودوزيام باك هذا العام
الدوره الاولى ديالكم ديال هذا الباك اللي خديتو في الماط. هنا الفيزيك ديال البرومي سيمستر ديال 6ام، فيزيك ديال الدوزيام سيمستر ديال 6ام، والفيزيك ديال البرومي سيمستر ديال الدوزيام اني ديال البكالوريا. داكور فوالا. هنا منين كنديروا سوفغاردي كنحتفظوا بهاد لي زانفورماسيون باش ما يمشيوش، ولكن ما يمكنش نديروا سوميتر لا كانديداتور يعني دي زانيكس مون كونط. هنا فين غادي نمشيو؟ لهنا لي زانيكس يو ام 6 بي باش ندخلوا لي دوكيومون جوستيفيكاتيف ديال لا كانديداتور. داكور هانتوما شفتوا الباك نقطه الباك ما يمكنش تدخلوها، دونك هنا لي زانفورماسيون كلهم داخلين كوريكتومون ما فيهم حتى شي بروبليم. وهنايا غادي نجيو لانكس يو ام 6 بي باش كوم كوا نقدروا ندخلوا لي انا راه ما دوش ليك لا كانديداتور الا ما كديش مكمل لي زانيكس مون كونط سورتو لي زانيكس لي اوبليغاتوار. فوالا هادو هما لي دوكيومون اللي غادي نحتاجو نحطو بيان سور باش نقدروا نديرو لا كانديداتور ديالنا. الوغ كيما كتشوفوا كاينه لا فوتو، كاينه لا سي ان، كاينين دو ليتر دو ريكومونداسيون، كاين لو ديبلوم ديال الباك اللي كيتحط من بعد، لو غولفي دو نوت ديال بروميير اني ديال الباك، لو غولفي ديال ليكزامان ريجيونال، لو غولفي دو نوت ديال لا دوزيام اني ديال الباك، اي لو غولفي دو نوت ديال بروميير سيمستر ديال دوزيام اني ديال الباك. دونك هادو هما لي دوكيومون اللي غتحطو هنا. راه في الجنب كاينه الاوبليغاتوار، لي اوبليغاتوار راه كاتبين فيها وي، اللي ماشي اوبليغاتوار راه كاين فيها نو، يعني ممكن دوزو لا كانديداتور بلا ما تكون هي. غنجيو نحطو دابا لا فوتو ديدونتيتي ديالنا. فوالا غنجيو نحطو لا سي ان ديالنا، لا كارت ناسيونال ديالنا. داكور حنا درنا ليها فاليدي. غنجيو لا ليتر دو ريكومونداسيون، راه ممكن تحطوهم ممكن مش ما تحطوهمش، راه كانوا في الاول اوبليغاتوار دابا راه ولاو دايرينهم ماشي اوبليغاتوار. كانوا عندكم راه مزيان، ما كانوش راه ماشي مشكل. دونك فوالا نحطو لا ليتر دو ريكومونداسيون ديالنا وغادي نديرو فاليدي. فوالا كتبقى كدور حتى كتيليشارجا، عاد كنديرو فاليدي. فوالا غادي نجيو لو ديبلوم ديال الباك ما نحطوش دابا، غنجيو هنا لغولفي دو نوت ديال لا بروميير اني ديال 6ام، يعني اما لي دو غولفي تجمعهم بجوجهم في ان سول بي دي اف، ولا لو غولفي دو نوت جلوبال حتى هو راه ممكن تحطوه، يا با دو بروبليم. دونك فوالا غادي نديرو فاليدي. هنايا الغولفي دو نوت ديال ليكزامان ريجيونال حتى هو كنحطوه ديتايي في دوك لي ماتيير اللي دوزو داك العام اون ديتاي. هنا الغولفي دو نوت ديال دوزيام اني باك ماشي اوبليغاتوار، هذاك حتى حتى ان شاء الله تشدوا لي ريزولطات الباك عاد ممكن تحطوه. وهنا كاين الغولفي دو نوت ديال بروميي سيمستر ديال هاد لا دوزيام اني ديال الباك، هذاك فوالا سي ان دوسي اوبليغاتوار. فوالا دابا لو انسكريبسيون ديالنا راه دازت، كنعاودو ندخلو هنايا لي زانيكس كلهم جاونا تيليشارجيناهم مزيان. دونك غادي نسوفغاردي وغادي نعاودو نديرو سويفون، كلشي راه اونغوجيستري. شفتوني كديرو سوفغاردي كلشي تيبقى اونغوجيستري. Voilà, d'abord soumettre la candidature. Voilà, c'est la candidature, une candidature soumise. Votre candidature a été soumise et sera traitée dans les plus brefs délais. Donc voilà, hadouma les coordonnées d'Elcom, le nom et l'email. Donc hadouma les annexes. Alors vous pouvez à chaque fois manquer de trou, il a besoin de dire chez Haja, c'est de chez Haja, ou de dire enregistrer. Voilà, la candidature d'Elcom qui sera enregistrée. Voilà donc هادو هما الحويجات اللي غادي تحتاجوا باش انكم ديروا لا كانديداتور ديالكم في اليوم 6 بي. هادو هما لي زيتاب باش تقدروا ديروا لا كانديداتور. حاولوا تبعوا لي زيتاب كاملين، وبيان سور الا احتاجتوا شي حاجه راه ممكن توصلوا معنا وغادي نساعدوكم في اي حاجه وحلتوا فيها. دونك فوالا غادي نكون وصلنا للنهايه ديال لا فيديو، نتمنى نكون شرحت لكم لي ديتاي كاملين كونسيرنون هاد لا كانديداتور في اليوم 6 بي. نتمنى انكم تكونوا خديتوا دي زانفورماسيون كونسيرنون هاد لي فورماسيون ديال اليوم 6 بي، لا نوفيل فورماسيون حتى هي تعرفتوا عليها. نتمنى لكم التوفيق والله يسر لكم.